بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншаллахӀ, мажлис дӀайолор ю. Вай Аль-Мухьаррар аьлла долу жайни тӀера вай хьадисаш доьшуш дара, Делан Элчан суннат дуьйцуш дара вай, Делан Элчан суннат юккъехь суннат ламазаш дуьйцуш дара вай. Вай ламазан куц дийцар, ламазан бехкамаш бийцар, ламазан дозанаш дийцар, тӀаккха ламаз вицваларан сужуд дийцар, ламаз хьокъехь эр ду-кх вай. Ламаз хьокъехь вай дийцина долу хӀуманаш уьш ду. ТӀаккха иза тахана вай селхана вай ламаза суннаташ дийца дуьйладелира вай. И тахана, иншааллахӀ, и суннат ламазаш кхин а цу хьокъехь хьакхалуш долу хӀума хьаоьцуш дӀагӀур ду вай, иншааллахӀ. Вай севцина меттига Зурарат ибн Авфас дийцина хьадис дара, Ӏайшата, радияллаху анхьа, سئلت عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في جوف الليل. ТӀаккха Делан Элчане хеттира боху, Элчано, алейхиссалату вассалам, буьйсанна деш хилла долу ламаз муха деш дара аьлла. Хеттира боху. فقالت: كان يصلي صلاة العشاء في جماعة. Пхьуьйра ламаз жамаӀатехь дора боху цо. ثم يرجع إلى أهله. Цул тӀаьхьа шен доьзал болчу юхаверзара иза боху. فيركع أربع ركعات. Цул тӀаьхьа диъ ракаӀат ламаз дора боху цо, то есть ши суннат дора боху цо. ثم يأوي إلى فراشه وينام. Цул тӀаьхьа хьалаволий дӀавижар боху Делан Элча, алейхиссалату вассалам, Абу Дауд чохь деана хьадис ду хӀара. Иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кхузахь билгалдина, Делан Элчан суннатехь Ӏайшата билгалдина, цо пхьуьйра ламаз дой, цул тӀаьхьа диъ ракаӀат дой, цул тӀаьхьа агӀор волар аьлла Делан Элча, алейхиссалату вассалам. Иза ламаза декъа мегаш хилар билгало ю иза. Ламаза декъа мегаш хилара билгало ю иза. Иза, масалан, цхьа Ӏоза дӀагӀуьттина дан йиш ю иза, юха дӀавижале дан а дина, юха хьалагӀеттина, юха тӀаьхьа деш, иштта а дан йиш йолуш ду иза. Иштта Ӏайшата дийцина хьадис ду Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламазал хьалхашна деш долу ши ракаӀат суннат ламаза, иза доцца дора боху Делан Элчано. Вай хьалха а хьехадира иза. هل قرأ بأم الكتاب أم لا؟ Шена оццул доцца хетара иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, доьшучу хенахь Фатихьата доьшура техь цо, цу суннат ламазехь аьлла хетара шена боху, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. Иза цо билгалдеш дерг хӀун ду? Ӏуьйра ламазан цо сунната доцца деш хилар ду. Ткъа и суннатча а цунна шен барамаш ма буй, уьш Делан Элчано, алейхиссалам, хьадисашкахь деана ду иза. Иштта Абу ХӀурайра хьадискахь догӀу Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламазан ши ракаӀат суннат ламазехь Кафируни, Ихласи ши сурат доьшура боху. قل يا أيها الكافرون, قل هو الله أحد доьшура боху. Иза бух болуш сецца хьадис ду. Кхузахь вайн билгал долуш дерг хӀун ду? Кхузахь билгал долуш дерг, и Ихласи, Кафируни жима ши сурат ма ду и шиъ. И шиъ доьшуш хилла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламазанна хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламазехь. ТӀаккха иза цхьа муха цунах ала, и обязательно деша деза хӀума дац шуна. Иза деана масалш ду уьш. Масалш ду, амма яра Ихласи, Кафируни Ӏуьйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламазехь массо а хенахь доьшуш хилла аьлла деана Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам. Иштта хьал дара. Вай хьалха фарз ламазаш дуьйцучу хенахь дийцира-кх вай, цхьадолу фарзанашкахь цхьадолу сураташ доьшуш хилла аьлла Делан Элчано, алейхиссалату. Иштта хьал ду кхузахь дерг. ТӀаккха вай ма-аллара, Делан Элчанера и тӀаьхьара диъ жуз дуй, масалан, жима сураташ дуй, уьш мел дерш а хезна аьлла деара-кх вайна Делан Элчанера ламазехь цо доьшуш. Иштта Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дечу хенахь шена хезира аьлла доьшуш, хьалхара ракаӀатехь «قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم» бохуш долу сурат ду-кх хӀара, аят ду-кх хӀара Бакъара чуьра. Аят ду хӀара, 136-й аят. ТӀаккха «التي في البقرة وفي الآخرة منها», и шолгӀа долу ракаӀатехь «آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون» бохуш долу аят дийшира боху, сурат Али Ӏимран чохь 52-й аят ду хӀара. Иза Муслим чохь деана риваят ю. И ши аят дешна, Бакъара чуьра, Али Ӏимран чуьра, ши аят дешна, иза даккхий аяташ дац уьш, амма иза аят доллушехьа, дешна-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сурат дац иза, ткъа вай хьалха элира-кх сурат дешар гӀоли ду аьлла. Ткъа Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта аяташ дешна меттигаш ю еана. Ткъа цундела Ӏелимнаха цу тӀера хьаэцна ду иза, и аят дешаш ю, сурат а дешаш ю аьлла, ламазашкахь. Яра а Ӏуьйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз иза дуьйшуш хезира шена аьлла деана ду. Иштта Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, 324-гӀа хьадис ду кхара чохьа: «إذا صلى ركعتي الفجر اضطجع على شقه الأيمن». Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дича Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀатевжар боху жима. Жима дӀатевжар боху, агӀора волура боху. Иза Бухари чохьа деана хьадис ду. То есть ши чохь велахьа, масалан, ши ши ракаӀат суннат ламаз дина дӀатевжаш хилла аьлла деана. Наб беш ву боху дац, и дӀатовжар ду-кх иза кхузахь дуьйцуш дерг. Дела хьахош хила йиш ю, азкарш дуьйцуш хила йиш ю, Бухари чохь деана ду яра. ТӀаккха иза юкъахь хан хилар гойту цо, Ӏуьйра ламазний, суннат ламазний юкъахь хан юьсуш хилар гойту цо. Иштта Абу ХӀурайрас дийцина, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إذا صلى أحدكم الركعتين قبل صلاة الصبح فليضطجع على جنبه الأيمن», аьлла. Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш Ӏуьйра ламаз, суннат ламаз динчул тӀаьхьа, жима дӀатевжийла шу агӀо, аьтту агӀон тӀе аьлла. Делан Элчано элира боху. Кхузахьа ша дӀатовжар Ӏайшата деана, Абу ХӀурайраса Делан Элчано и весет дар деана. Иза Ахьмад, Абу Дауд, Тирмизис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха яра حديث معلول بهذا اللفظ. Иштта окху риваятца мел гӀийла ду боху яра, амма ша дӀатовжар деана ду, амр дар деана дац боху Ӏелимнаха. ДӀатовжар деана ду Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма цо и дӀатовжа аьлла амр дара сецца дац боху. Иштта хьал ду. ТӀаккха муха дича суннат иза, мел кӀезга а ду иза, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа жимма дӀатевжина. А дуккханца ца яккхахь, дӀатовжар ду-кх иза Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хила ду-кх иза, доцца дийцича. ТӀаккха Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, سأل النبي صلى الله عليه وسلم, буьйсанна деш долу ламазех лаьцна хеттира боху, цо суннат ламазаш дуьйцуш ма дуй вай, фарз а дац уьш, тӀаккха дича дика а ду уьш, деза а ду уьш, тӀаккха уггар деза дерг вай витр ду элира-кх вай, цул тӀаьхьа ламаз гондахь деш долу суннаташ ду элира. И ламаз гондахь деш долу суннаташ вай хьалха мажлисехь дийцара. ТӀаккха тахана иштта цу хьокъехь хьакхалуш долу хьадисаш ду-кх вай дуьйцуш дерш. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, буьйсанна деш долу ламаз муха ду дийцахьа аьлла шега хеттича, «صلاة الليل مثنى مثنى», элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха буьйсанна деш долу ламаз гӀолехь дерг шиш ракаӀат дича ду шуна аьлла. Шиъ деш, шиъ деш, шиъ деш дича гӀоле ду шуна аьлла. «فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى», аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз хан тӀекхача герга яхча, шаьш Ӏуьйра ламаз хан тӀекхачар шаьш кхералахь нагахь санна, цхьа ракаӀат а дайа, ша дина долу ламаз ша дӀадерзор ду цо, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхузахьа билгал дина Делан Элчано гӀолехь дерг муьлха дерг ду. ГӀолехь дерг шиш ракаӀаташ деш хьан воху хьо, юха цхьана ракаӀатций, я кхаа ракаӀатций дӀадерзадо ахь. Иза Делан Элчан суннатехь деанарг ду. ТӀаккха иштта кхечу хьадисехь деана, Ибн Ӏумаригара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀолехь дерг дийнахь, буьйсанна деш долу ламазаш юкъахь суннат ламазаш ду-кх уьш. مثنى مثنى ду шуна боху. Шиш ракаӀат дар гӀоле ду шуна боху. Яра Абу Дауд, Тирмизис, Ибн Мажас деана хьадис ду яра. ТӀаккха амма яра ша дийнахь аьлла долу суннат, дийнахь деш долу суннаташ аьлла дерг ша гӀийла дош ду боху Ӏелимнаха, кхузахьа билгал сеццарг буьйсанна аьлларг ду. Буьйсанна деш долу суннаташ шиш ракаӀаташ ду шуна аьлла. Но ша ослунгахь сецца ду иза. Ша суннат дуй, диъий, ялхий, бархий зарас дӀагӀутий деш дац уьш. Я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина дац уьш. Наггахь деш хилла Делан Элчано, кхо ракаӀат деш хилла, пхи ракаӀат деш хилла, ворхӀ ракаӀат деш, иза вайн хьада мега вайн. Амма ша ослунгахьа дукхачу хьолахь деш долу ламаз шиш ракаӀаташ ду. То есть суннаташ дуй, шиш ракаӀаташ ду, и я витр ламаз ду. То есть витр нечётный дерг ду кхуза. Нечётный чуьнца дӀадерзадар. Иштта Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم», аьлла. Мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггаре гӀолехь долуш долу марха, иза Мухьаррам, Ӏашура ди дуй, Ӏашура дийнахьа кхаьбна долу марха ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и Ӏашура ди, и 10-й Мухьаррам ду-кх иза. ТӀаккха девятый кхабар суннат ду Делан Элчанера сецца. ТӀаккха девятый, 10-й хуьлу-кх иза. ТӀаккха и Мухьаррама, Мухьаррам хьалхара бутт бу-кх, бетташца болуш болу терахьца хьалхара бутт бу-кх иза. ТӀаккха иза и Элчано, алейхиссалату вассалам, цу хьокъехь аьлла и хьадис ду, и уггаре гӀолехь долуш долу марха, иза 10-гӀа дийнахьа, Мухьаррам дийнахь кхаьбна долу марха ду. И 10-гӀа ди дуй, иза сийлахьчу АллахӀ Дала Муса кӀелхьарваьккхина ди ду боху ФирӀавнах. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша Мединате хьакхаьччахьана жуьгташа кхобуш карбина цунна иза. ТӀаккха карбича цо, Муса шена шул а герга ву аьлла, ша кхобур ду аьлла, иштта тӀелаьцна ду боху иза. ТӀаккха иза фарз хилла ду боху. Мархи бутт тӀекхачале, я мархи бутт тӀеборсабалале вайн фарз хилла ду иза. Цул тӀаьхьа мархи бутт тӀеборсийначул тӀаьхьа суннат даьлла иза. Иштта хьал ду. وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре гӀолехь долуш долу ламаз буьйсанна Ӏуккхен дина долу ламаз ду. Буьйсанна деш долу ламаз. Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. ТӀаккха иза цо гойтуш дерг хӀун ду? То есть фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз мила ду? Витр ламаз ду. То есть буьйсанна деш долу ламаз. Витр олийла ахь цунах, тахӀаджуд олийла ахь цунах, башхалла яц. ТӀаккха буьйсанна деш долу ламаз ду иза. ТӀаккха Зайд ибн Халид аль-Джуханис дийцина, радияллаху анху, أنه قال: لأمرقن، или لأرمقن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم الليلة فصلى ركعتين خفيفتين. Зайд ибн Халид Джуханис дуьйцу, тахана-м Делан Элчано, алейхиссалату, хӀун леладо хьожурна ша буьйсанна аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цхьа доцца ши ракаӀат ламаз дира боху. ثم صلى ركعتين طويلتين. Цул тӀаьхьа деха ши ракаӀат ламаз дира боху. طويلتين، طويلتين, иштта кхин а деха шиъ, кхин а деха шиъ, ثم صلى ركعتين, юха шиъ дира боху. وهما دون اللتين قبلهما. И шиъ юкъера кхоъ санна иштта деха дацара боху. То есть пхи ламаз хуьлий вай уьш? Хьалхардерг доцца дина, как вступление. Цул тӀаьхьа кхоъ деха дина, цул тӀаьхьа пхиълагӀдерг юкъерчарел жима доцург дара боху. وهما دون اللتين قبلهما боху. Иштта цул тӀаьхьа кхин ши ракаӀат дира боху. И шиъ цул а жима доцург дара боху, последнийчул а, пятыйчул а. ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما ثم أوتر. Иштта кхин цхьа ши ракаӀат а дина, цул тӀаьхьа витр ламаз дира боху. فذلك 13 ركعة. Ша дагардинарг 13 ракаӀат дара боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цу буьйсанна дина хилларг. То есть и мел дерг вовшах тоьхча, яра Зайд ибн Халид аль-Джуханис дийцина хьадис ду, Муслим чохь деана ду. Яра максимальный дерг, яра дуй вай цунах, максимальный дерг Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, буьйсанна цо деш хилла долу ламазаш и 13 ракаӀат ду. Цхьаболчара кху юкъе догӀуш ду аьлла, пхьуьйра ламаза ши ракаӀат суннат ламаза. Иза цо дина долу, доцца дина долу дуьххьара ши ракаӀат дарий, и шиъ пхьуьйра ламаза ши ракаӀат суннат ламаз ду, кхидӀа дерш тахӀаджудаш ду, и тӀаьхьара витр царна дӀадерзина цо. Иштта аьлла Ӏеламнаха. То есть и 13 ракаӀат пхьуьйра ламаз суннат царна 13 ракаӀат хуьлу, пхьуьйра ламаз суннат доцуш 11 ракаӀат хуьлу боху. Иза Ӏайшата хьадис чохь догӀуш ду. Ӏайшата хьадис чохь деанарг, цо Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, мархи баттахь и мархи бутт боцучу хенахь 11 ракаӀател совнах буьйсанна деш дацара аьлла, деана хьадис ду Ӏайшатигара, радияллаху анхьа. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, إذا قام من الليل, хӀинца тахӀаджуд дуй, цуьнан описание ю шуна. Вай элира уггар гӀоли дерг буьйсанна деш дерг ду аьлла. Цул тӀаьхьа вай эли, иза уггар дукха дича 13 ракаӀат ду аьлла. ТӀаккха вай эли, иза шишша деш дича гӀоли ду аьлла. Шишша деш, цхьаьнца дӀадерзош я кхаанца дӀадерзош. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай хӀинца деанарг хӀун ду, иза Делан Элчано, алейхиссалам, буьйсанна тахӀаджуд дан самаваьлча, Делан Элчано олура боху. Ибн Ӏаббаса дуьйцу 330-гӀа долу хьадис чохь. اللهم لك الحمد. Я АллахӀ, хастам бу хьуна. أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن. Стигланаш, латтанаш, цу чохь долуш долу мел долу латтош хьо ву-кх, элира боху. ولك الحمد, хастам бу хьуна, сийлахь волу АллахӀ. أنت نور السماوات والأرض. Оха дуьненна, стигланна, латтанна нур ду хьо, элира боху. ومن فيهن ولك الحمد. Боккъала а хастам бу хьуна. لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. Боккъала а оха дуьненна, стигланаш, латтанаш чохь долуш долу хӀуманна тӀехь паччахьалла долуш ву хьо. Хастам бу хьуна, элира боху Делан Элчано. أنت ملك السماوات. Боккъала а стигланчийн эла ву хьо. ولك الحمد. Хастам бу хьуна. أنت الحق. Боккъала а бакъ ву хьо. Бакъ ду хьо хилар. ووعدك الحق. Ахь дилла долу дош бакъ ду-кх. ولقاؤك الحق. Ахьа хьуна дуьхьал кхета везаш хилар бакъ ду-кх. وقولك حق. Ахь олуш дерг бакъ ду-кх. والجنة حق. Ахь кхоьллина ялсамани бакъ ду-кх. والنار حق. Ахь кхоьллина йолу жоьжахати бакъ ду-кх. والنبيون حق. элчанаш хилар бакъ ду-кх, ومحمد حق, со элча хилар бакъ ду-кх, Мухьаммад элча хилар бакъ ду-кх, والساعة حق, къематде бакъ хилар бакъ ду-кх, элира боху. اللهم لك أسلمت, я АллахӀ, хьуна дӀаделла-кх ас сайн гӀуллакх, хьуна дӀавелла-кх со айса боху ду-кх иза. وبك آمنت, хьоьца иман а диллина-кх ас. وعليك توكلت, хьуна тӀе болх биллина-кх ас. وإليك أنبت, хьоьга вирзина-кх со. وبك خاصمت, хьоьга, хьан низаме воьрзу-кх со. Цхьа хӀума дужахь, цхьа хӀума дужахь хьан низаме воьрзу-кх со боху ду иза. وإليك حاكمت, хьукм дечу хенахь хьан хьукме воьрзу-кх со. فاغفر لي, я АллахӀ, гечде суна, ما قدمت, ас дӀадахана долу къиношна. ما قدمت وما أخرت, хьалхадеттинарг, тӀаьхьадеттинарг, وما أسررت, къайладаьккхинарг, гучудаьккхинарг. أنت المقدم, боккъала а хьалхатоттучуьнга, тӀаьхьатоттучуьнга хьо ву-кх, لا إله إلا أنت. Боккъала а тешалла до-кх ас шена Ӏибадат хьакъ долуш хьо цхьаъ бен ца хилар. لا إله غيرك, кхин цхьа а Дела а ца хилар хьо воцург аьлла. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, самма ваьллехьа буьйсанна олуш дара баха. Яра, я цхьаболчара, яра тахӀаджуд дӀа ма диркинехьа, тахӀаджуд такбир ма диннехь доьшуш доӀа ду олура, вступительный доӀа дуй. О, фарз ламазашкахь деана долу доӀанаш мо дара, вай я такбир ма дина доьшуш долу. Цхьаболчара иштта аьлла, цхьаболчара самма ваьллехьа, кху хьадисехь деанарг: إذا قام من الليل يتهجد, тахӀаджуд дан дӀа ма гӀуьттинехь олар аьлла деана кхузахь. ТахӀаджуд дан дӀа ма гӀуьттинехьа, олар аьлла. Я тахӀаджуде самма ваьллехь олар аьлла. Иштта маьӀна долу цунна. ТӀаккха яра хьадис а бух болуша сецца хьадис ду. ТӀаккха кхечу риваятехь لا حول ولا قوة إلا بالله аьлла а деана Бухари, Муслим чохь. أنت رب السماوات аьлла, لك الملك аьлла а деана, но кхузахь кхин керла ма дац. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тахӀаджуда самаваьлча я тахӀаджуде дӀагӀуьттича доьшуш доӀа дара баха. Иза дӀаязъе шайна. Умму Саламатаса дийцина, радияллаху Ӏанха, хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна самаваьлча олар аьлла. سبحان الله, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, سبحان الله аьлла. ماذا أنزل الليلة من الفتنة аьлла. Боккъала а ма доккха хӀума ду-кх тахана вахьа дуьрсина дерг аьлла. Ма доккха хӀума ду-кх тахана вахьа дуьрсина дерг, элира боху Делан Элчано. ماذا أنزل من الخزائن. АллахӀ волчера вахьа дуьрсинарг ма доккха хӀума ду-кх аьлла. ТӀаккха: من يوقظ صواحب الحجرات, дӀавале цхьаммо, дӀа а гӀой, и зударий самабаха, элира боху Делан Элчано. Я оцу шен зудчуьнга элира боху, самабаха и зударий аьлла. يا رب كاسية في الدنيا عارية يوم القيامة. Бухари чохь а деана, окху дуьнен чохь тахана шуна тӀедоьгӀна духарш далехь а, къематдийнахь берзина хила йиш йолуш бу шуна шу, элира боху. И хӀун боху ду, тахана Ӏамал йоцуш барка йиш йолуш бу шуна. ЙоӀаржа гӀитта йиш йолуш бу шуна къематдийнахьа, тахана дӀахьулбелла балехь, къематдийнахь йоӀаржа гӀитта йиш йолуш бу шуна, ели хьалагӀовттабе уьш, элира боху. То есть бийшина ма Ӏарккхийта уьш, буьйсина ламаз дайта, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза кху гойтуш дерг хӀун ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шен доьзал самабохуш хилар. Шен доьзал самабохуш хилар, шен гондахь болчаьрга хьехам беш хилар, ламаз тӀехь само йойтуш хилар билгал ду кху хьадисехь. Иштта Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасо дуьйцу, радияллаху Ӏанху, قال لي رسول الله صلى الله عليه, Делан Элчано элира боху. Яра Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасан дина долу насихьат ду шуна. Делан Элчано элира боху: «Я Ӏабдаллах», аьлла. «لا تكن مثل فلان», элира боху цо. Ӏабдулла, ларлуш хилалахь, хьайнехках тера ма хилалахь, элира боху цо шега. «كان يقوم من الليل فترك قيام الليل», аьлла. Иза Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Буьйса латтош вара хьуна хьайнехк. И буьйса латтадер цо хӀинца Ӏаддитина цунах тера ма хилалахь, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасага. Насихьат дира боху цо. Иза ледарло ю аьлла насихьат дина цо цунна. Ледар ма хилалахь. Кхечу риваятехьа: «نعم العبد عبد الله إن كان يقيم الليل», аьлла цо. Боккъала а ма дика лай вара яра, яра Ӏабдулла ма дика лай вара, ма дика кӀант вара яра, буьйса кхо гӀаттош елахьара аьлла. Цо и хезинчу дуьйна дахьа, Делан Элчано и олуш хезинчу дуьйна дахьа, то ша дика кӀант вара, буьйса латтош валехь аьлла, и аьллачу дуьйна дахьа ша цхьа а буьйса йитина ма яц, шен велла дӀаваллалц боху оцу Ӏабдуллас. Ца гал цо Ӏабдулла ибн Ӏумар хьокъехь аьлла дара моьттуш ву-кх со цо иза. Окху Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасига боху цо, хьайнехках тера ма хилалахь, буьйса латтош хӀоранна буьйса Ӏадитар хьуна цо. Иштта буьйса латтарх лаьцна цуьнан дозалла ду яра. Буьйса латтарх лаьцна важа Делан Элчано ма-аллара, шен доьзалш самабохуш хилар терра, иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга а само йойтуш хилла. Ӏасим ибн Дамрас дийцина хьадис ду, Ӏелигара, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Я ахлал Къуръан», аьлла, кхайкхам бира бах цо вайга. «Я ахлал Къуръан, хӀай Къуръан охӀлу, автиру», элира бах цо, витр деш хуьлийла шу аьлла. «Фа инна Аллаха витрун юхиббул витра». АллахӀ цхьаъ бен вац шуна, нечётно ву шуна АллахӀ, цундела цуьнан витр дукха деза шуна, элира боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Имам Абу Давудс, Ахьмадс, Абу Давудс, Насаис, Ибн Маджас далийна хьадис ду яра. ТӀаккха яра хьадис мегар долуш хьадис ду аьлла Ӏелимнаха, шейх Махир аль-Фахьласа а боху яра хьадис мегар долуш ду. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина кхузахь АллахӀ Дала вайга беш болу кхайкхам буй. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза АллахӀ цхьаъ бен вац шуна, цундела цунна витр дукха деза шуна, витр деш хуьлийла шу аьлла, вайга весет дина. Иза дозалла ду, витран дозалла ду. Иштта яра Ӏамр ибн ШуӀайбса дийцина шен дедегара ду аьлла хьадис ду. Иза Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас ву-кх иза. ТӀаккха: «Инна Аллаха къад задакум салатан ва хӀиял витру», аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала кхин цхьа ламаз тӀедожийна шуна аьлла. Пхи ламазан тӀе кхин цхьа ламаз тӀедожийна шуна аьлла, иза витр ду шуна аьлла, и Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасо Элчано олуш хезира шена аьлла. Иза имам Ахьмадса далийна хьадис ду, яра хьадис гӀийла хьадис ду. Фарз долуш санна хетий тӀаккха хьадис цо витр дуй. Амма Делан Элчан гергахь иза ваджиб хилла боху. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь дийцина ду иза: «Я айюхал муззаммил, къумил лайла илла къалила», аьлла. АллахӀ Дала амар дина цуьнга дӀахӀоттае буьйса аьлла. ТӀаккха Аби СаӀид ал-Худрис дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Инна Аллаха Ӏазза ва джалла задакум салатан ила салатикум», аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала, Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату, и сийлахьчу АллахӀ Дала кхин цхьа ламаз тӀетоьхна шуна шун ламазаш тӀе аьлла. «ХӀия хайрун лакум мин хьумрин наӀам». Шуна хаьа хьара цӀен эмкалш ял шуна гӀоли ма яра шуна иза аьлла. И цхьа ламаз дуй, шуна хаьа хьара цӀен эмкалш ял гӀоли ма дара шуна иза. «Ала ва хӀия ар-ракаӀатани къабла салатил фаджр». Иза Ӏуьйра ламаза хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз ду шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра хьадис мегар долуш хьадис ду. Яра вай хьалха дийцарх, буьйсанна деш долу ламаз дӀадаьлча тӀе уггар деза сунната фарзан шин гондахь деш дерш ду. Фарзан шин гондахь дешчарна юкъера уггар деза дерг Ӏуьйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз ду. Цунна хьокъехь вай элира селхана, иза оха дуьненна а, кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманах гӀоли ду. Кхузахь цо хӀун боху? Сийлахьчу АллахӀ Дала шуна тӀедиллина долу пхи ламазан тӀе кхин цхьа ламаз тӀетоьхна шуна, иза шуна цӀен эмкалш ял гӀоли ду шуна, то есть дуьненна а, кху дуьнен чохь долуш долу мел долу хӀума бохург ду-кх иза. ТӀаккха иза Ӏуьйра ламаза хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз. ЦӀен эмкалш цу хенахь, вай кхетийта боху шуна. ЦӀен эмкалш цу хенахь, тахана муха эр дара, цхьа, хӀун олу цунах, цхьа уггаре кура машен мила хир яра цхьа, уггаре кура, уггаре езиг, масалан, башхалла яц иза, мила хилахь, миллионами доллар доьхуш машен юй, иза ю-кх иза. Тахана оцу цӀен эмкалшах тахана а доьху миллионами, даже миллионами в долларах оценивать ца деш ю уьш. ТӀаккха еза, цу хенахь еза хилла-кх иза, уггаре кураг хилла-кх иза, доцца дийцича машинаш юкъера. ТӀаккха, то есть транспорт юкъера. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀен эмкалш ял гӀоли ду шуна иза аьлла. Иза кху дуьнен чохь долуш долу мел долу дахар дуй, мел долу богатство дуй, цул а гӀоли ду шуна бохург ду-кх иза. И ши ракаӀат суннат ламаз. ТӀаккха Ибн Ӏумарс дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла: «ИджӀалу ахира салатикум минал лайли витра», аьлла. Муттафакъ Ӏалайхи, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла: тӀаьххьара шаьш деш долу, буьйсанна деш долу ламазаш нечётный а дай дӀадерзадойла аша, элира боху. То есть нечётный царна дӀадерзадойла аша аьлла. Витр царна дӀадерзадойла аша аьлла. То есть витр динчул тӀаьхьа ламазаш деш дац вай. Витр динчул тӀаьхьа ламаз деш дац, хӀунда аьлча Делан Элчано тӀаьххьара деш долу ламаз витр хилийта аьлла вайга. ТӀаьххьара деш долу ламаз витр хилийта аьлла. Цундела вай ламазаш витр царна дӀадерзош ду. Иштта Абу Саламас дуьйцу, Ӏайшатига хеттира ша, радияллаху Ӏанха, Ӏан салати Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи, Делан Элчан ламазах лаьцна дийцина шега аьлла. Ткъа цо элира боху, буьйсанна цо 13 ракаӀат ламаз дора боху. 13 ракаӀат ламаз дора, то есть максимальный дерг ду-кх вай ма-аллара. 13 ракаӀат ламаз дора, ракаӀатан, тӀаккха юсалли самани ракаӀат, сумма ютиру. БархӀ ракаӀат дой, цул тӀаьхьа витр дора боху цо. ثم يصلي ركعتين. БархӀ ракаӀат дой, бархӀ ракаӀат дой, цул тӀаьхьа кхо ракаӀат витр дора цо, цул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз дора бах цо. وهو جالس, вехаш волуш. Вахь хиъна вехачехь дора боху цо. فإذا أراد أن يركع قام فركع. Шен рукуӀе ваха хан ма кхаьччахь, хьалагӀотти рукуӀ дора боху цо. ثم يصلي ركعتين بين النداء والإقامة من صلاة الفجر، من صلاة الصبح. Муслим чохь деана ду хӀара. Цул тӀаьхьа хьалагӀотти, Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дора боху. Яра Ӏайшатигара деана буьйсанна деш долу ламазийн куц ду яра. ТӀаккха кхузахь вайна керла тӀекхечаш дерг хӀун ду? И вехаш деш долу суннат ламаз ду, иза ду. Вехаш деш долу. Хьовсалаш, Дела, Ӏайшата аьлларг хӀун ду, 11 ракаӀата, то есть и буьйсанна тахӀаджуд цо дина долу ламаз, и 11 ракаӀат ду, и тахӀаджуд ламаз ду. БархӀ ракаӀатий, юха кхо ракаӀатий, 11 ракаӀата Ӏайшата, Ӏайшатигара сеццага цо и буьйсанна деш долу ламаз 11 ракаӀат дора аьлла, сецна ду. ТӀаккха кхузахь дуьйцуш долу и вехаш деш долу ламаз, Ӏелимнаха хӀун аьлла, иза наггахьа, хӀинца хьо уже тахӀаджуд дина ваьлла, витр дина ваьлла, вехаш волуша, вахь хиъна а волуш, и ши ракаӀат суннат ламаз дара Делан Элчанера деана ду. ТӀаккха иза наггахь деш хилла аьлла деана цо. Наггахь деш хилла аьлла деана, иза постоянно деш хилла дац. ТӀаккха иза вехаш деш дара суннат ду шуна. Не лаьтташ, именно вехаш дара суннат ду. Иза наггахь деш хилла ду цо, иза Ӏелимнаха цхьа Ӏуза дича, вай хьалха дийцира, малхбуза ламаз хьалха дерг санна, иштта цхьа Ӏуза дича, кхачам хуьлуша суннат ду иза. Цул тӀаьхьа вайн ма хаара Ӏуьйра ламаз хьалха ши ракаӀат суннат ламаз ду. Иза вехаш деш долу ши ракаӀат суннат ламаз дара, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхачале. ТӀаккха Масрукъа дийцина хьадис ду: سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة الليل, буьйсанна цо деш долу ламаз дийца аьлча, ша Масрукъас хаьттина Ӏайшатига, رضي الله عنها. Иштта буьйсанна муха дора цо ламаз аьлча. ТӀаккха سبع، تسع، 11، سوى ركعتي الفجر элира боху. Бухари чохь деана ду яра, ворхӀ дой, исс дой, 11 дой элира боху Ӏайшата. То есть кхин дукха ца дора боху ду иза. سوى ركعتي الفجر, Ӏуьйра ламаз хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз доцург, и 11 ракаӀат дара боху Делан Элчано, عليه الصلاة, буьйсанна ларош дерг. Ткъа массо а хенахь цо деш хилларг и 11 ракаӀат ду, вай билгал ма далара. То есть я исс дора, я ворхӀ дора, я 11 дора боху Ӏайшата, رضي الله عنها. ТӀалкъ ибн Ӏалис дийцина хьадис ду иштта, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: لا وتران في ليلة. Цхьана буьйсанна ши витр ма делаш аьлла. Абу Давудс, имам Ахьмадс, Насаис далийна хьадис ду яра, тӀаккха хӀара хьадис мегар долу хьадис ду. Иза Делан Элчанера весет ду, ши витр ца дар. Ахь витр дина дӀадерзиний ламаз, всё, хьайн буьйсанна деш долу ламаз дӀадерза ду-кх цу тӀехь. Иза суннат ду. ТӀаккха ши витр цхьана буьйсанна деш дац. ТӀаккха ахь цхьа Ӏуза витр динехь, уже кхин цул тӀаьхьа витр деш дац. Ахь даже кхин ламаз деш хилахь, даже витр деш дац. ХӀунда аьлча Ӏелимнаха хӀинца витр динчул тӀаьхьа вообще ламаз дан мегий аьлла вопрос ма дуй вай. ТӀаккха мег аьлла Ӏелимнаха хӀинца вай дийцина долу хьадис дарий, Делан Элчано вахьа хиъна ши ракаӀат суннат ламаз дора аьлла. Иза хьаэцна, цу тӀе тевжина уьш. Хьашт долчу хенахьа, или шена цхьа ламаз дар дуьрсинчу хенахьа, дан мегаш ду аьлла. Витр диний ахь, тахӀаджуд дина, витр дина, хӀинца просто суннат ламаз дан йиш ма ю ахь любое время. И вот и ламаз ду боху иза. То есть и мутлакъ олу цунах, суннатун мутлакъа. Муьлххачу хенахь деш долу, просто дӀагӀуьттина, цхьа а ният доцуш, цхьа а ма доцуш, ши ракаӀат суннат ламаз аьлла. Иза цу категори юкъера ду боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, оцу буьйсанна дина дерг. ТӀаккха иза муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду. Ахь витр динчул тӀаьхьа дан йиш йолуш ду иза. ТӀаккха, но иза динчул тӀаьхьа юха витр дой ахь, ца до-кх ахь цул тӀаьхьа витр, хӀунда аьлча Делан Элчано ши витр деш дац. ТӀаккха иза иштта хьал ду цунна, амма буьйсанна деш долу ламаз дуй аслангахь. Иза, масалан, иза витр царна дӀадерзош ду. والله أعلم. Иштта Убай ибн КаӀбо дуьйцура, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, витр ламазехь хӀун доьшура? Витр ламазехь хӀун доьшура? Цо доьшура боху سبح اسم ربك الأعلى хьалхара ракаӀатехь. ШолгӀа ракаӀатехь قل يا أيها الكافرون, кхоалгӀа ракаӀатехь قل هو الله أحد доьшура боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, имам Ахьмадс, Абу Давудс, Ибн Маджас, Насаис далийна долу хьадис чохь. Иза витран суннаташ ду. Витран суннаташ иза кхо ракаӀат ду, тӀаккха кхо ракаӀатехь и سبح اسم ربك الأعلى, Кафируни, Ихласи доьшу-кх. Ӏуьйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламазехь ма дешшара, изза ши сурат ду цигахь деана. ТӀаккха оцу Кхечу риваятехь деана, и цо, и витр ламаза, Убай ибн КаӀби хьадис дарий, цо витр ламаза لا يسلم إلا في آخرهن аьлла. И тӀаьххьара иза, и кхо ракаӀат дӀадаьллачул тӀаьхьа бен Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, салам ца лур боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхо ракаӀат дӀадаьллачул тӀаьхьа бен салам ца лур боху. Иза, вай элира, цхьа ракаӀат до цо, я кхо ракаӀат до цо. Ну, кхо ракаӀат дечу хенахьа цхьа аттахьат доьшуш, кху и ракаӀата цхьаьний до цо. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сеццаг ду. Юха Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة. Буьйсанна 13 ракаӀат дора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. يوتر من ذلك بخمس. ТӀаккха наггахьа пхи ракаӀат цхьаьна дора боху. لا يجلس في شيء إلا في آخرها. Цхьа аттахьат бен ца доьшуш, пхи ракаӀат цхьаьна деш а хуьлура боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Муслим чохь деана ду. Иза Муслим чохь деана ду. ТӀаккха кхузахьа окху риваятехьа цо 13 дора аьлла деана, иза пхьуьйра ламаз ши ракаӀат суннат царний дӀа дагардича. ТӀаккха юха и витра маса ракаӀат дан йиш ю? Маса ракаӀат дан йиш ю? ЦаӀ дан йиш ю элира вай, кхоъ дан йиш ю элира вай цхьаьний. Окху риваятехьа пхиъ цхьаьний деш хилла аьлла а деана. То есть пхи ракаӀат доккха тӀиг-тӀигал цхьа аттахьат царний, в конце последняя пхиъ ракаӀат дӀа ма де аттахьат деш. Иза Муслим чохь деана бух болуш хьадис ду. ТӀаккха кхин дехох деана иза, ма кхузахь деанарг пхи ракаӀат ду. ТӀаккха иштта Ӏайшатигара кхечу риваятехь деана: من كل ليلة قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀора буьйсанна Делан Элчано витр ца деш ца Ӏар боху. Буьйсанна Делан Элча тахӀажжуд ламаз ца деш ца Ӏар боху. من أول الليل وأوسطه وآخره. ТӀаккха цӀаца хенахьа буьйса йоллачу хенахь дора боху, цӀаца хенахь юкъа яьлча дора боху, цӀаца хенахь тӀаьхьара дакъа дисинчу хенахь дора боху. فانتهى وتره إلى السحر. ЦӀаца хенахьа витр цо Ӏуьркъаш хенахь дора боху. Ӏуьркъаш хенахь боху, то есть сухьур еш йолу хан юй, иза юкъа иза. ТӀаккха сеццаг иза ала гӀерташ дерг хӀун хила йиш ю, и сеццаг дуй, Делан Элчанна цкъа хьалха, начале а дора цо, юккъехь дора цо, конце а дора, амма и Делан Элчанна витр сецна долу меттига иза Ӏуьркъаш хан ю аьлла-кх цо. Иза Ӏуьркъаш хенахьа уггар гӀолехь йолу хан ю иза. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза. ТӀаккха Делан Элчано кхечу риваятехь аьлла, Абу СаӀид ал-Худрис дийцина долу: «أوتروا قبل أن تصبحوا», аьлла. Ӏуьйра ламаз еш аша довлале витр ца деш ма Ӏелаш аьлла. Муслим чохь деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта амар деана. Шаьш Ӏуьйренга довлале витр ца деш ма Ӏелаш аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ша витр иза чӀагӀдина Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна ду. Витр ца деш шен ма хуьлла, витр ца деш Ӏе ца веза бусалба саг ду, хӀунда аьлча тахана вай муха дийча, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаоьцуш ма дуй вай дин. Ткъа Делан Элчано ма-дарри дан гӀерта дезаш ма дуй вай. Ткъа Делан Элчано дина долу муххале весеташ дац, Делан Элчано деш хилла долу весеташ. И весеташ лардан дезаш ду-кх вай. КхидӀа дерг-м, иштта, эр дара вай дича а, ца дича а, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар деш деана долу хӀуманаш ца дита хьовса деза вай. Валлаху аӀлам. Иштта Джабир ибн Абдиллас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من خاف ألا يقوم من آخر الليل فليوتر أوله». Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша буьйсанна хьалагӀатталур вац аьлла шаьш хеташ делахьа, шайн витр ламаза дӀавижале дойла аша, элира боху Делан Элчано. Начале, пхьуьйра ламаз ма-диннехь дойла аша аьлла. «ومن طمع أن يقوم آخره», амма ша буьйсанна гӀатталур ву аьлла хеташ валехьа, «فليوتر آخره», тӀаьхьа дӀатоттийла цо иза аьлла. То есть до конца дӀатоттийла цо иза аьлла. «فإن صلاة آخر الليل مشهودة وذلك أفضل». Шуна ма хаари, буьйсанна деш долу ламаза, Ӏуьркъаш хенахь деш долу ламаз малайкаша теш долуш деш ду шуна, ткъа цундела иза гӀоли ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза а бух болуша, Муслим чохьа деана хьадис ду. ТӀаккха кхузахьа билгалдерг хӀун ду вайна? ХӀинца маца дича бакъахь ду, дӀавижина дан деза, дӀавижале дан деза аьлча, иза цигахь маслахьате хьаьжжина ду. Хьо гӀатталур волуш валехьа, цхьа шеко йоцуш дӀа а вижина, хьала а гӀеттина, Ӏуьркъаш хенахь дича гӀоли ду. Хьо гӀатталур ву вац аьлла, вопрос хьадалехьа, тӀаккха дӀавижале, хьайн ламаз дан я дӀавижа хьо. Валлаху аӀлам. Иштта хьал ду, муьлхачу хенахь и дича гӀоли ду аьлла дийцича. Ибн Ӏумарс дуьйцу, радияллаху Ӏанху: «إذا طلع الفجر فقد ذهب كل صلاة الليل والوتر». Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа тахӀажжуд ламаз хан дӀаяьлла шуна, элира боху. Витран ламаз хан дӀаяьлла шуна. «فأوتروا قبل طلوع الفجر». Ӏуьйра ламаз хан, то есть шолгӀа долу азан хиллай делаш шаьш деш долу, буьйсанна деш долу ламазаш, элира боху Делан Элчано. Тирмизи чохь деана хьадис ду иза. ТӀаккха хӀара хьадис а мегар долуш хьадис ду боху. Цундела и цунна ханна, буьйсанна деш долу ламаз ханна, иза Ӏуьйра ламаз хан тӀекхачале ю. Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа цунна ханна дӀаяьлла лоруш ю. Валлаху аӀлам. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من نام عن الوتر أو نسيه فليصل إذا أصبح أو ذكره». Абу Даудс, имам Ахьмадс, Ибн Маджас, Тирмизис далийна хьадис ду хӀара, хьовсалаш. Кхуьнца Ӏамал йиш йолуш ду шуна. Бух болуш хьадис ду шуна хӀара. Делан Элчано элира, шайн вирд а долуш, шайн буьйсанна деш вирд а долуша, оцу вирдах шу наб кхетта диснехь боху, масалан, витр ламаз деш хилла шу, шайн постоянно эр ду-кх оцунах вирд. ТӀаккха и шайн наб кхетта дисна я дицделла шуна диснехь и витр ламаза, Ӏуьйренга ма ваьллехьа, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, Ӏуьйренга ма ваьлла, духьа ламаз хан тӀе ма кхаьччахьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, иза дан йиш йолуш ду шуна. Я шен дага ма деана дан йиш йолуш, вицвелла-кх, масалан, сийсара витр ца дина, Ӏуьйренга ваьлла или Ӏуьйра ламаз суннат дина цо, иштта меттехьа шен доькхуш дан йиш йолуш ду иза. Доькхуш дан йиш йолуш. Амма Ӏуьйра ламаз хан чу кхаьччул тӀаьхьа, Делан Элчано аьлла, иза кхечу хьадисехь деана ду иза, буьйсанна деш хилахь, нечётный до ахь, дийнахь деш хилахь, чётный до ахь иза. Витр ният до ахь, цу витр ши ракаӀат суннат ламаз до олий, дӀадоьркий, хьайн диснарг дуй, иза хьалкхочушдан ният деш. ХӀунда аьлча дийнахьа витр ламаз деш ца хуьлу. Дийнахьа, то есть именно дневное время витр ламаз деш ца хуьлу. Цундела амма дан йиш ю иза, доькхуш дан йиш ю, доькхуш дан йиш ю, но ахь доькхуш деш далехьа, чётный дан деза-кх иза. Дийнахь деш далехьа, валлаху аӀлам. Иштта хьал ду, постоянно деш долу суннат ша доькхуш дан йиш йолуш ду. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина меттигаш ю кхин. Ибн Хьиббанас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхи, Абу СаӀидигара деана долу хьадиса: «من أدرك الصبح ولم يوتر فلا وتر له». Ӏуьйра ламаз азан динчул тӀаьхьа витр цо дина ца хиллехьа, цунна витр дац шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть хан дӀаяьлла боху ду. Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьччи, хан дӀаяьлла, всё, ваьлла хьо. Ваьлла хьо. Цунах иза, цунна ханна именно Ӏуьйра ламаз хан тӀекхачале ю. Юха Абу ХӀурайрас дуьйцу, шена дукха везаш хилла волу, шен халил волуш волу, шен дуй биъна доттагӀа олу цо нохчийн маттахь. Вуьшта халил боху, дег безам боху ду-кх иза. ЧӀогӀа везаш верг боху ду-кх иза. Уггар дукха везаш хилла волчо, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дина, шен дина кхо весет дара бах Абу ХӀурайрас. Кхо весет дина шена шен устазо, доцца дийцича, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «لا أدعهن حتى أموت». Ша велла дӀаваллалц иза лелор долуш ма ву ша, элира боху Абу ХӀурайрас. ТӀаккха: «صوم ثلاثة أيام من كل شهر». Хьаьгара хьалхара долу весет, иза баттахь кхо марха кхаьбна а марха кхабар дара бах. Баттахь кхо марха кхабар, мел кӀезга а кхо марха ду-кх иза. Весет дара иза. Иза болачу хенахь, юккъехь, чекхболучу хенахь кхаба йиш йолуш ду шуна. ТӀаккха 13, 14, 15, полнолуние йолчу буьйсанаш кхаба йиш йолуш ду шуна. Понедельник, четверг кхаба йиш йолуш ду шуна. И кхо марха дуй. «وصلاة الضحى». И малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малх онда баьллачул тӀаьхьа деш долу ши ракаӀат суннат ламаз. «ونوم على وتر». И дӀавижале витр дар. И кхо весет дара боху Делан Элчано шега дина. Духьа ламазий, витр ламазий, баттахь кхо марха кхабарий. «متفق عليه». Цул а чӀогӀа вирд дац шуна. Вирд дезаш вуй цхьаъ, масалан? Делан Элчан вирд ду шуна. Делан Элчано дитинчул а дика весет цхьанна дас дуьтур дац шуна. Ира Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду шуна. ТӀаккха цунах хьо суннат леладан лууш вуй хьо, Ӏибадат дан лууш вуй хьо, Ӏибадате хьегна вуй хьо, Ӏибадат хьайна, муха олу цунах, тӀедожош хазахеташ вуй хьо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна тӀедожийнарг кхочушде. Цул а гӀолехь вирд хьуна цкъа цхьанна меттехь карор дац, хӀунда аьлча Дала шегара дайтина вирд ду хьуна иза. ХӀунда аьлча цо шегара дуьйцуш цхьа а хӀума дац. Иштта Умму ХӀаниъа дийцина хьадис ду, Делан Элчанна шича а хилла йолу. «ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элча Макка хьайоккхучу шарахь, Делан Элча волчу гӀара ша боху. «فوجدته يغتسل», луьйчуш карийра шена иза. «وفاطمة بنته تستره», и ПетӀамат цунна шаршу а лаьцна, лаьтташ яра боху луьйчуш волуш. ТӀаккха иза, то есть, прикрывать веш. قالت: فسلمت عليه. ТӀаккха ша цуьнга салам делира боху. فقال: من هذه؟ Мила ву цига веанарг, элира боху Делан Элчано. قلت: أم هانئ. Ша Умму ХӀани ю ша, элира боху. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: مرحبا بأم هانئ, аьлла, марша йогӀийла хьо, аьлла. فلما فرغ من غسله, цул тӀаьхьа шен гӀуллакх кхочушдина вала ма ваьллехь, Делан Элча шен лийчина вала ма ваьллехь, قام فصلى. ДӀахӀоьттина, Делан Элча ламаз дан хӀоьттира боху, бархӀ ракаӀат ламаз дира боху цо. БархӀ ракаӀат ламаз дира цо боху, ملتحفا في ثوب واحد. И цхьана коч, цхьана кӀадица дӀахьарчина а волуш. Цхьана кӀадица, ши кӀади ца хилла цунна тӀехь. Цхьана кӀадица дӀахьарчина а волуш. فلما انصرف, цул тӀаьхьа, и дӀаваханчу ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, قلت: يا رسول الله. Ша элира боху: يا رسول الله، زعم ابن أم علي بن أبي طالب, сан нанас вина волу ваша, элира боху Ӏелас, رضي الله عنه، أنه قاتل رجلا أجرته. Ша маьршо елла волу саг ша вуьйр ма ву боху, шена тӀаьхьаваьлла ву Ӏела. Ша цхьанний маьршо елла, Макка хьаеккхинчу хенахь ду иза. Ша цхьанний маьршо елла, ша маьршо елла волу саганна ша вуьйр ву бохуш тӀаьхьаваьлла Ӏела ву-кх, шен ваша ву боху. فلان ابن هبيرة. Хьайнехки ХӀубайра кӀант аьлла. فقال رسول الله صلى الله, Делан Элчано элира боху, عليه الصلاة والسلام: قد أجرت من أجرت, аьлла, يا أم هانئ. Ахь маьршо еллачунна ас а маьршо елла хьуна, элира боху Элчано, عليه الصلاة والسلام. وذلك ضحى. Иза духьа хенахь дара боху Умму ХӀани. متفق عليه, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду иза. Умму ХӀанис дийцина долу хьадис, иза уггаре бух болуш хьадис ду иза духьа ламаз хьокъехь. Иза духьа ламаз суннат хилар ду, иза бархӀ ракаӀат дан йиш йолуш хилар ду, диъ ламаз. То есть максимальный дерг ду-кх иза. Минимальный шиъ элира вай, а максимальный бархӀ ду уьш. ТӀаккха бархӀ ракаӀат дан йиш йолуш ду уьш, диъ ламаз ду-кх уьш. Ткъа иза сафарехь дан йиш йолуш ду иза. ХӀунда аьлча Делан Элча гӀазотехь хилла ву. Делан Элча гӀазотехь хилла ву, Делан Элча Меккехь шуна ма хаара и ламаз дац деш, деш хилла ву, 18 де цигахь деккхина цо, и ламаз дац деш де ву уьш. ТӀаккха и сафарехь волушехь Делан Элчано духьа ламаз дина, бархӀ ракаӀат. Цундела аслунгахь духьа ламаз ду, иза сафарехь суннат ду шуна. Иштта хьал ду, цхьаболчарна ца хаахь. ТӀаккха кхузахь вайна гойтуш дерг кхин хӀун ду, маьршо юй, масалан, зудчо елла йолу маьршо, маьршо лоруш ю шуна. Аш боху, вай дино лерам ца бо зудчунна. Ой, маьршо боху хӀун ду ма хаьа шуна, виза ю-кх иза, безопасность ю-кх иза. Тахана цу зудчо, масалан, муьлхха саг хьан вогӀу вай, махка хьан а вогӀий, масалан, со маьршо еза олу-кх цо. Безопасность требует, до политический убежище эр дуй вай цунах. Таханлера дешнаш царна. Зудчо елла йолу безопасность юй, и убежище юй, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, къобалдина ю. ТӀаккха кхечу хьадисехь Делан Элчано аьлла а ду иза. Муьлххачу бусулба саго цхьанне убежище елли, маьршо елли, муьлххачу саган бусулба саго маьршо елли, иза маьршо шуна аьлла цо. Иза маьршо шуна, цо елла йолу виза къобалъе езаш ю шуна аьлла. Иза зудчун болуш болу лерам бу шуна аш бац бохуш болу, вай динехь беана болу дуй. ХӀунда аьлча, хӀинца ойла йича, хӀинца цӀийх доьзна хӀума ду-кх иза. ХӀинца иза, зуда тӀаьхьаваьлла вегӀар, Делан мостагӀа ву аьлла, керист ву аьлла, вегӀарш лелаш Ӏела хилла, Мекка хьаеккхинчу хенахь. ТӀаккха окху Умму ХӀанис цунна убежище, маьршо елла хилла. Ткъа и маьршо Делан Элчано, алейхиссалату, къобалйина тӀечӀагӀйина. Иштта хьал ду шуна. Цундела вай дин сийлахь дин ду. И дин ца довзар ду хала дерг дуй, дин сийлахь дин ду. Иштта Зайд ибн Аркъама дийцина, радияллаху анху, أنه رأى قوما يصلون من الضحى في مسجد قباء. Иштта Зайд ибн Аркъама дуьйцу шена, малх хьалабаьлла онда баьллачу хенахь ламаз деш нах гира шена боху Къуба маьждиг чохь. فقال: أما لقد علموا أن الصلاة في غير هذه الساعة أفضل، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. ТӀаккха окху хенахь чул а гӀолехь и духьа ламаз дан хан шена ма евза аьлла окхо. Шена ма хезна Элчано, алейхиссалату вассалам, олуш, салатул аввабин аьлла цӀе тоьхна цунна. Авваб боху, Деле вирзинарг боху ду-кх. И Деле бирзинчеран ламаз маца дара хьуна аьлча, حين ترمض الفصال аьлла. ترمض الفصال боху хӀун ду, эмкал юй, эмкал кӀорни юй, иза йовхонна и, хӀун олу цунах ала, песок йохъелла, латта дохделла, и охьахиъна яха ца луш йолу хан ю. Иза цхьа 9:10 даьллачу хенахь ду-кх и, масалан. 9:10 даьллачу хенахь, иза уггаре гӀолехь йолу хан ю аьлла духьа ламазан. То есть вай духьа ламаз маца долалуш ду, малх хьалабаьлла цхьа 10-15 минот ма яьлла духьа ламаз дан йиш йолуш ду. Но уггаре цунна гӀолехь йолу хан маца ю, иза делкъай Ӏуьйранний цу юккъехь йолу хан юй, масалан, цхьа 9:10 даьллачу хенахь. Иза уггаре гӀолехь хан ю духьа ламазан. Иза элира вай. То есть духьа ламазах вай хьахдина дерг хӀун дара? Иза сецца хилар дара, сафарехь дан мегаш хилар дара, ши ракаӀат мел кӀезгий, бархӀ ракаӀат мел дукхий, тӀаккха цунна уггар гӀолехь йолуш йолу хан дика йохъеллачу хенахь, малх онда баьллачу хенахь, то есть 9:10 даьллачу хенахь. Иштта хьал ду. Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «يصلي الضحى أربعا ويزيد ما شاء». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, духьа ламаза диъ ракаӀата сов дора боху. Диъ ракаӀата сов дора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, духьа ламаз. Шиъ элира вай, диъ элира вай, бархӀ элира вай. ТӀаккха иштта Ӏабдулла ибн Шакъикъо дийцина: «قلت لعائشة: هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟» Духьа ламаз дорий Делан Элчано цӀахь аьлла. «قالت: لا، إلا أن يجيء من مغيبه». ХӀан-хӀа, шена цӀахь цо деш ца гора боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, илла и ара новкъара юхаверзаш хуьлий, масалан, сафарера цӀа вогӀучу хенахьа дора цо иза аьлла. ЦӀа ма веанехь, оцу дийнахь дора цо, цул тӀаьхьа ца гора шена цо духьа ламаз деш аьлла. Кху тӀера Ӏеламнаха хьаэцна цхьаболчара, и сафарехь дар чӀагӀдина ду, сафарехь духьа ламаз дар чӀагӀдина ду, цӀахьа шена луучу хенахь до иза, то есть непостоянная суннат ду-кх иза цӀахь валехь, масалан. Иза Ӏайшата къамел тӀетевжича. Иштта Ӏайшата боху, радияллаху Ӏанха: «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي سبحة الضحى قط، وإني لأسبحها». Делан Элчано цӀахь волчу хенахь духьа ламаз деш ца гора шена боху цкъа а. «وإني لأسبحها», ша деш а ду иза боху Ӏайшата, ша деш а ду иза. «وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدع العمل», цкъацкъа хенахь хуьлура боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамал еш, Ӏамал еш. Да, и Ӏамал Ӏаддуьтуш хуьлура боху Делан Элчано. «وهو يحب أن يعمل به», амма и шена луушехь Ӏаддуьтура боху Делан Элчано цхьайолу Ӏамалш. Хуьлий вай хӀинца, Делан Элчано элира-кх, шуна и фарз хила тӀедожор ша кхоьруш вацахьара аьлла, хийла Ӏамал Ӏаддитина Делан Элчано. ТӀаккха кхузахь Ӏайшата боху, хийла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, ша йийр йолу Ӏамал Ӏаддуьтура боху, «خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم». Нах цунна тӀаьхьа а баьзна, цо и деш ган а гина, нах тӀаьхьа а баьзна, нахана и фарз хила тӀедожор кхоьруш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хийла хӀума Ӏаддуьтуш хилар боху. Муслим чохь деана. Цу юкъе догӀуш ду-кх хӀара духьа. То есть цо постоянно ца дар бахьана Ӏайшата билгалдина. И постоянно дан воллахь, нах дийр ду и постоянно, постоянно хилча цул тӀаьхьа Дала фарз тӀе тӀедилла йиш йолуш ду иза. Цундела Ӏайшата билгалдина Делан Элча, Ӏалайхиссалату, вай царна болуш болу къинхетам. Вай сел чӀогӀа, сов чӀогӀа къинхетаме волуш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, сагатдеш хилла хӀуманаш ду уьш. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вайна тӀедожор кхоьруш цхьадолу хӀуманаш Ӏаддуьтура боху. Иштта Муваррикъо дийцина хьадис ду, ша Ибн Ӏумарига элира аьлла: «أتصلي الضحى؟ Духьа ламаз деш вуй хьо?» ТӀаккха цо элира боху: «Вац ша». «قلت لعمر». Ӏумар вуй тӀаккха элира ша боху. Цо Ӏумара а вац. «فأبو بكر», Ӏумар, Абу Бакра а вац элира боху. «قلت: فالنبي صلى الله عليه وسلم؟» قال: «لا، لا إخاله». Шена хьахетарехь вац элира боху. Бухари чохь деана хьадис ду хӀара. Яра Ибн Ӏумаригара билгал, кхузахь билгал долуш дерг хӀун ду, и постоянно ца хилар ду-кх иза. Царна гуш ца хилла иза, и, соответственно, цара деш ца хилла иза. ТӀаккха цигахьа сеццаг хӀун ду, вай ма-аллара, и сафарехь постоянно хилар, цӀахь волчу хенахь наггахь деш хилар ду. Иштта Джабиро дийцина хьадис ду: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم الاستخارة». ТӀаьххьара хьадис ду, тахана хьаоьцур долуш долу. Суннат ламазашха, вайна ма хаари, вай лело дезаш, вай тесна долуш долу суннаташха, иза истихарат ду. Истихарат дац шуна иза, истихарат ду шуна. Вай нохчаша истихара олу цунах, истихара боху хьере хилар боху ду. То есть хьере хилар дехар боху ду. Истихарат боху дика дерг дехар боху ду. Кхетий шу? Цхьа элп хийцича иштта балха хуьлу. Ткъа цундела яра истихарат ду, хайр дехар ду иза. Истихарат, цундела олу цунах. Хайр дехар. ТӀаккха Делан Элчано, Джабиро боху, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна и истихарат, хайр дехар ламаза Ӏамадора боху, في الأمور боху, массо а хӀуманна тӀехь. «كما يعلمنا السورة من القرآن». Къуръанна чуьра деана долу сурат ма Ӏамадарра Ӏамадора тхо боху. И истихарат дар. ЧӀогӀа тидам беш, само а еш, хьо мача бен оьцуш вацахь а истихарат де олура боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха якъулу, дагавалар ду-кх иза. ХӀинца муха хир дара? Совет. Обращение за советом. ТӀаккха, масала, хьайн совет оьшуш долу любой хӀума дуй, оцу хӀуманна тӀехь уггар хьалха хьо хьаьнца дагавер ву, Аллахца дагаволу хьо кхоьллина волу. ТӀаккха Элчано олура боху Джабиро: «إذا هم أحدكم بالأمر», шайна цхьа хӀума дан дагадеъча, Делан Элчано боху: «فليركع ركعتين». Цо ши ракаӀат суннат ламаз дойла. «من غير الفريضة», фарз а доцуш. ثم ليقل, цул тӀаьхьа цо олийла бо, доӀа ду шуна, яра истихаратан доӀа ду. اللهم إني أستخيرك بعلمك. Я АллахӀ, со хьоьца дагаволуш ву. Хьан Ӏилма хиларе терра со хьоьца дикане дагаволуш ву. وأستقدرك بقدرتك. Иштта хьо ницкъ хиларе терра хьоьга ницкъ боьхуш ву. وأسألك من فضلك العظيم. Хьоьгара ниӀмат, хьан ниӀмат доьхуш ву со. فإنك تقدر ولا أقدر. Хьан керахь ду, сан керахь дац. Хьоьга дало, соьга ца дало. وتعلم ولا أعلم. Хьуна хаьа, суна ца хаьа. Хьо дика хууш верг ву, وأنت علام الغيوب. Хьо мел долу къайленаш хууш верг ву. اللهم إن كنت تعلم, я АллахӀ, хьо бакъволу яра со хӀинца дан гӀерташ волу гӀуллакх хьуна хууш делахь нагахь санна, и суна гӀоли дуй, في ديني, сан динан, ومعاشي, сан дуьненан, وعاقبة أمري, сан верзарна, أو عاجل أمري وآجلي. То есть тӀедогӀучунна, хӀинца долчунна, тӀаьхьа долчунна гӀоли делахь, فاقدره لي, я АллахӀ, аьтто бе сан цу тӀехь, ويسره لي, гӀо де суна цу тӀехь. Суна иза дан а де, суна гӀо а де боху ахь цу тӀехь. ثم بارك لي فيه, цул тӀаьхьа беркат де суна цу тӀехь. وإن كنت تعلم, амма, я АллахӀ, хьуна хууш делахь, и гӀуллакх суна вон дуй хууш делахь, сан дуьненан, сан эхартан, сан верзарна, сан вахарна. Цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: وإن كنت تعلم, хьуна хаахь, я АллахӀ, хьуна хаахь, яра гӀуллакх суна вон дуй, сан динан вон дуй, сан вахарна, сан верзарна, сан эхартана, сан дуьненна, тӀедогӀучунна, тӀедеанчунна суна иза вон делахь, я АллахӀ, гена ваккха ахь со цунах. Я АллахӀ, гена ваккха, иза соьх гена даккха ахь, واقدر لي الخير حيث كان. Я АллахӀ, миччахь делахь дика дуй, оцу дика со цунна тӀе нисве боху ахь, ثم أرضني به. Цул тӀаьхьа со реза а ве оцу айхьа тӀе нисдина долу хӀуманна. Яра Бухари чохь деана долу хьадис ду, яра тӀаьхьара хьадис дара вай, я тахана эца дезаш долу. И кху хьадисехь вайна билгал долуш дерг хӀун ду, и ша истихарат дуй, мел хаза доӀа хилар иза. АллахӀе дагаволуш, АллахӀе доьхуша, хьайа хьал вахьтаӀош, Делан хьал хьал айдеша, хьо цуьнга хьашт вуй хоуьйтуша, АллахӀе хьесталуш доӀа ду. Я доӀа нохчийн маттахь а дан йиш ю, Ӏарбийн маттахь а дан йиш ю, ламаз чоьхьа а дан йиш ю, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа дан йиш ю, ши ракаӀат суннат ламаз дина, масалан, вахьа а хиъна дан йиш йолуш ду, масалан, шен лаьтта тӀе а хьожуш, я шен маттахь доьшуш дан йиш йолуш. Масалан, цхьа хӀума дагалоцу ахь, цхьа хӀума дагалоцу ахь, масалан, и цул тӀаьхьа АллахӀе дагаволу хьо. Я оцу юкъа хьахдо ахь иза, я АллахӀ, яра хьайнехк, масалан, ялар, я хьайнехк ваха, цхьана метте ваха, я цхьа машен эцар, суна дика делахь, сан дуьненна, сан эхартана, сан вахарна, сан верзарна, со аьтто бен цу тӀехь, суна гӀо ден цу тӀехь. Я АллахӀ, суна вон делахь, и машен, и зуда суна вон елахь, сан дуьненна, сан эхартана, сан вахарна, сан верзарна, со гена ваккха ахь, иза соьх а гена яккха ахь. Цул тӀаьхьа хьо реза волчунна тӀе со нисве ахь аьлла, доӀа до-кх ахь. Иза ду-кх иза, доцца аьлча дуй. Иза вступление дӀаяьллачул тӀаьхьа долуш долу доӀа ду-кх иза. Иштта и доӀа Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна ду, яра истихарат ламаз дара шуна. Истихарат ламаз дара. И истихарат ламаз Делан Элчанера чӀагӀдина деана суннат ду, Делан Элчано, Делан Элчан сахьабаша массо а деш хилла ду. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ТӀаккха вай кхана, иншааллахӀ, кхана дуьйна дахьа, вай и сужуд дуьйцур ду вай, АллахӀан шукр деш долу сужуд хьахор ду вай, иштта жамаӀат ламаз дуй, цул тӀаьхьа жамаӀат ламаз дуьйцур ду вай. Цунна дозалла дуьйцур ду вай, и маьждигехь дар, и мел деза ду, цу хьокъехь деана долу хьадисаш вайн махаре дуккха а хьадисаш ду. ЖамаӀат ламазах лаьцна деана дуккха а Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хабарш ду. И, иншааллахӀ, вукху мажлисехь вай жамаӀат ламаз хьаоьцур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.